Саламлатӑп! Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Татса паман ыйту ан пултӑр. Халӑха йышӑнмалли Пӗтӗм Раҫҫейри кунра тӗрлӗ шайри тӳре-шара ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Саккун умӗнче пурте пӗр тан. Читлӗхре ларакансене те Конституци ҫирӗплетнӗ ирӗксемпе тӗрӗс усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Чӗрӗ уроксем ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ, ачасене чун выртнӑ ӗҫпе усӑллӑ киленӗҫ суйлама пулӑшаҫҫӗ. Паян патшалӑх уявӗ Конституци кунӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тӗп саккунне 1993 ҫулта халӑх сасӑласа йышӑннӑ. Унтанпа 25 ҫул ҫитне халалланӑ уяв Мускаври Кремльте иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ пухӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ӗҫ-пуҫа ҫӗршыв правительствин Федераци Канашӗн, Патшалӑх Думин пайташӗсене, ҫавӑн пекех халӑх пӗрлешӗвӗсен ӑслӑхпа вӗрентӳ, культура тата ытти тытӑмри ҫынсене чӗннӗ. Конституци – патшалӑх аталанӑвӗн никӗсӗ. Тӗп саккунра граждансен прависемпе ирӗклӗхне ҫирӗплетнӗ. 25 ҫул хушшинче вӑл Раҫҫей экономикипе политикине, гражданла обществӑна аталантарас енӗпе хӑйӗн пӗлтерӗшне лайӑх кӑтартса пачӗ. Халӑха йышӑнмалли Пӗтӗм Раҫҫейри куна хутшӑнса тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫынсемпе тӗл пулчӗҫ. Паян ҫӗршывӑн тӗп саккунӗн кунӗнче кӑнтӑрла 12 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗнче Чӑваш Енре хытӑ каяшсене пуҫтарса тирпейлес йӗрке улшӑнчӗ. Ун пирки ҫынсене тахҫанах пӗлтернӗ, хакне те палӑртнӑ. Ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑлсӑррисем те пур, уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем. Ҫак ыйту ҫине-ҫинех янӑрарӗ халӑх йышӑнӑвӗнче. Ман ҫемье пысӑк. Тӳлес пулсан кашни уйӑхра 550 тенкӗ тӳлеме. Хулара кунта мӗнле? Контейнера тухнӑ пӑрахнӑ мусор лайӑх хула пищевой отходсем те пулаҫҫӗ. Чӑнах та. Пирӗн ялта ҫын выльӑх-чӗрлӗх усраппӑр. Пищевые отходы мӗнле калас ӗнтӗ? Выльӑхсем ҫисараҫҫӗ. Навоз купи те пур. Ҫӗрмеллине ҫиме юртӑрмасть. Навоз купи ҫине пӑрахатпӑр. Ытти отходсене кӑмака хутатпӑр. Выльӑхсем валли кӑмака хутнӑ чухне хут темскерсене ҫунтарса яратпӑр. Вӗсене чӗтме кирлӗ вӗсем кӑмака чӗтме. Вӗсем ҫунса каяҫҫӗ. Унпа хут отходсем пулмаҫҫӗ даже. Мӗн? Калӑпчӗ стеклотарӑна эпӗ как стройматериал пухап теп. Контейнерсем ҫук-ка, ним те ҫук-ка, вырӑнсене те уйӑрман, главный расчеткисем килнӗ. Халӗ ку ыйтӑва правительство шайӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Хытӑ каяшсене пуҫтарнӑшӑн хаксене, тен, чакарӗҫ те, палӑртрӗҫ строительство министерствинче. Халӑха ҫурт-йӗр ҫӗклесси, тавралӑха хӑтлӑрах тӑвасси, управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлӗ, медицина пулӑшӑвӗ пӑшӑрхантарать. Хӑш-пӗр ыйтусене вырӑнтах татса пама май пулчӗ, теприсене куҫран вӗҫертмелле мар терӗҫ. Виҫҫӗмӗшӗсене тӗплӗн тӗрӗслесе уҫҫи-хуппине тупма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енри ялсенчи йӗркене 1700 ытла староста тимлет. Шанса панӑ тивӗҫе вӗсем хӑйсен ирӗкӗпе шалусӑр-мӗнсӗрех туса пыраҫҫӗ. Ӗҫӗ-хӗлне ҫӑмӑллатас тесе часах ятарлӑ саккун йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Пулас йӗркене паян республика правительствин ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх халӑха чи ҫывӑх ертӳлӗх. Старостӑсем вара ялти кашни ыйтӑва татса панӑ ҫӗре хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыв саккунӗнче вӗсен тӗллевӗсене тахҫанах палӑртнӑ. Анчах ирӗкӗсем те, патшалӑх паракан шанчӑкпа хӳтлӗх те ҫителӗклӗ тесе калаймӑн. Ҫавна кура старостӑсен ӗҫне тивӗҫлипе хаклама пултӑр тесе вӗсен статусне ҫӗклеме йышӑннӑ. Малашне старостӑсене вырӑнти хыпара пуҫтарма, тӳре-шара ирттерекен пухусене пырса ҫӳреме, тӗрлӗ шайри ертӳлӗхе ыйтусем тӑратма майсем ытларах туса парасшӑн. Халӗ староста пулнине ҫирӗплетекен официаллӑ хут та пулӗ вӗсен. Ытти ҫӑмӑллӑхсемпе те тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Калӑпӑр, старостӑсене хӑш-пӗр налуксенчен хӑтарма пултараҫҫӗ, ӗҫ пӳлӗмӗпе, хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтермелле. Куславкка районӗнче, сӑмахран, вӗсене 100 налукӗ тӳлесрен хӑтарнӑ. Асӑннӑ саккунпа пӗрлех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче старостӑсене ытти ирӗксем те пама юрать. Правительство ларӑвӗнче патшалӑхӑн тӑватӑ программине пӑхса тухса йышӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫей Президенчӗ ҫу уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хушӑва пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. Ҫӗнӗ программӑсен йышӗнче экологи хӑрушсӑрлӑхӗ, ҫутҫанталӑк пурлӑхне упрасси, промышленноҫа аталантарас тата экономикӑна ҫӗнӗлле вӑй илтересси, вӗрентӳ ӗҫне ҫӗнӗ варкӑш парасси тата спорта аталантарасси. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти Мускав кӗперне туса пӗтернӗ. Пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмпе пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ кайнӑ. Ытларах пайне ҫӗршыв хыснинчен панӑ. Ҫакна пурнӑҫлама Раҫҫей Президенчӗ Шупашкар хулине никӗсленӗренпе 550, чӑвашсен илне туса хунӑранпа вара 100 ҫул ҫитнине май ятарлӑ йышӑну туни пулӑшнӑ. Шупашкарӑн икӗ пысӑк пайне ҫыхӑнтаракан ҫула пӗтӗмӗшле раштавӑн 14-мӗшӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Урамра лапка-лапка юр ҫӑвать пулин те ҫӗр ҫыннин канма вӑхӑт ҫук. Ҫуракие пӗр кӑлтӑксӑр вӑхӑтра ирттерес тесен хурҫӑ утсене паянах юсамалла. Ҫав вӑхӑтрах мӗнле вӑрлӑх акасси пирки те шухӑшламалла. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлемеллине тӗпе хурса паян республикӑри пур хуҫалӑхра та ҫураки ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре им-ҫам хатӗрлеме пуҫланӑ. Ҫӗрпе ӗҫлекен хуҫалӑхсем ыйтнипе Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ пӗрлешӳ хальлӗхе ҫӗре пулӑхлатма 500 тонна тӗрлӗ хутӑш кӳрсе килнӗ. Ака ирттерме кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх хатӗрленӗ. Вӑл 50 пине яхӑн тоннӑпа танлашать. Халӗ мӗнле вӑрлӑх хывса хӑварнине тишкереҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 40 пин тонна ытларах тӗрӗсленӗ ӗнтӗ. Вӗсен 57 проценчӗ кондициллӗ шутланать. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра кӑтарту 31 процент ҫеҫ пулнӑ. Тӑвай, Ҫӗмӗрле районӗсенче лайӑх вӑрлӑх 90 процентран та иртет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Раҫҫей Конституцийӗ пирки тепӗр хут. Тӗп саккун ҫӗршыври кашни ҫыннӑн ирӗкӗпе тивӗҫӗсене ҫирӗплетет. Ӑна пӑсса айӑпа кӗнӗ пулсан та вӑл пурне те хӳтӗлет. Малалли сӑмах читлӗхри ирӗк пирки. Эрех-сӑра витӗмӗпе е наркотик сӗрӗмӗпе йӑнӑш тунӑ хӗрарӑмсен синкерлӗ шӑписем тӑрӑх романсем ҫырма пулать. Хӑйсем палӑртнӑ пек чечекленмелле пулнӑ пурнӑҫӗ кӗтмен ҫӗртен шанса ларсан тус-юлташсӑр, тӑван-пӗтенсӗр тӑрса юлнӑскерсен куҫӗнче паян ӗлӗкхилле хаярлӑх е тавӑрас туртӑм ҫук. Был тренинг, у меня текли Пӗррехинче психолог пирӗнпе тренинг ирттерсен эп чарӑнми макӑрнӑччӗ. Хам ӑшра пухӑнса ҫитнӗ кӳренӗве, тарӑхӑва, кӗвӗҫӗве куҫҫульпе кӑларса яни пулчӗ ӗнтӗ ҫакӑ. Хӑрани те иртсе кайрӗ. Ҫураҫулӑх тупма пулӑшакан уҫӑ калаҫусене кӑҫалхи юпа уйӑхӗнче хута янӑ реабилитаци центрӗнче йӗркелеҫҫӗ. «Аврора» пек тӗрмерех вырнаҫнӑ сиплев ҫурчӗсем Раҫҫейӗпе те 19 кӑна. Нумай-нумай ҫул читлӗхре кун кунланисене ирӗке тухас умӗн ултӑ уйӑх юлсан хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Пархатарӗ пур. Вӗсем йӑнӑш тунине питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кунта килсен вӗсен хаярлӑхӗ, усаллӑхӗ чакать. Вӗсем кулакан пулаҫҫӗ, пурнӑҫ хитрине ӑнланаҫҫӗ. Кун-ҫул кӗнекине урӑх чӗрмесӗр, тӳрлетмесӗр ҫырас ӗмӗтлисем ҫак колонире 600 ытла хӗрарӑм. Чун-чӗрери ҫанталӑка кунӗлентерсе, ӳт-пӗве сиплесе ӑс-тӑна ҫирӗплетме пурин те ирӗк пур. Тата кӑмӑл пулмалла. Турӑ умӗнче те, саккун умӗнче те пурте пӗртан. Тӗрмере пулсан та ун валли пур тӗрмере те храмсем пур чӑвашра. Турӑ ӗҫӗпе ҫӳрекенсемпе чуна уҫса калаҫма ирӗк тӑвакансем валли чиркӳ алӑкӗ яланах уҫӑ. Чару ҫук. Саккун умӗнче тасалса читлӗх леш енчи пысӑк ирӗкпе тӗрӗс усӑ курма та. Ун валли пӗчӗккипе туслашма хӑнӑхмалла малтан. Кӑҫал Шупашкарти 80 пине яхӑн шкулта вӗренекен тата ача садне ҫӳрекен чӗрӗ уроксем проекта хутшӑннӑ. Шӑпӑрлансене чун выртнӑ ӗҫпе усӑллӑ киленӗҫ суйлама Шупашкарти предприятисем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен тавракурӑмне музейсенче те анлӑлатма май пур. Пӗтӗмпе ултӑ ҫул-йӗрпе экскурси йӗркеленӗ. Вӗсене вара тӗп хулари вӗрентӳ тытӑмне те кӗртнӗ. Алӑпа тытма юрамасть. Вӑл е ку курава ҫитсен тӳрех ҫапла асӑрхаттараҫҫӗ. Мускаври биологи музейӗнчен Чӑваш наци музейне кӳрсе килнӗ япаласене вара тытса ҫеҫ мар, хӑй ҫине хума та, шӑршласа пӑхма та юрать. Ку курав ҫӗнӗлле ӗҫлет. Ҫакна чӗрӗ уроксем Раҫҫей программипе килӗшӳллӗн курава килнӗ ачасем те хӑйсем ҫинче туйса курчӗҫ. Утрава уҫни куравӑшра темӗн те пур. Алла шӑтӑка чиксе хыпашласа унта мӗн выртнине пӗлмелле. Ҫакӑнта ачасем интересленсех выляҫҫӗ. Эпӗ кунта груша тесе шутлатӑп. О, чӑнах та груша. Злата Баландинӑна чӗрчунӑн мӗнле тир пулнине пӗлме кӑсӑклӑ. Арчаран кӑларса хӑш чӗрчуна ӑҫта вырнаҫтармаллине палӑртмалла. Унсӑр пуҫне вӗсен тумне тӗрӗс пӗлмелле. Кунта йӑнӑшсан та темех мар. Тӗрӗс хуравне кайран пӗлтереҫҫех. Выставкӑна Потанин фончӗ пулӑшнипе пӗрле йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та ӑна пысӑк хак пама пулать. Чӑннипех те выставкӑра пурӗ 20 яхӑн интерактивлӑ площадка. Кашни площадка тӗрлӗ тема. Апла пулсассӑн кашниех хӑйне валли интереслӗ тема тупма пултаратех. Тӗслӗхрен, акӑ кашни килен куран тӗнче ҫине шӑна куҫӗпе пӑхма пултарать. Эп шутлатӑп, ҫакӑ чӑнах та интереслӗ тесе. Шӑна е лӗпӗш куҫӗпе пӑхас текенсем вара пайтах. Вӗренекенсем ҫутҫанталӑк пулӑмӗсемпе, чӗрчунсемпе, тавралӑхпа ҫапла майпа паллашма пултарнӑшӑн кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑра 4 ҫул ӗҫлекен чӗрӗ уроксем проекта кӑҫал Раҫҫей шайӗнче те ырласа палӑртнӑ. Вӑл ача-пӑча туризмне аталантарассипе лайӑх ӗҫлекен конкурсра ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Юлашки ҫулсенче республикӑн тӗп хулинче 20 ача сачӗ уҫнӑ. Кашнинчех мӗн те пулин ҫӗннине илме, вӗренме пулать. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштармалла Шупашкарта ятарлӑ проект йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн паян Алькеш тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ 206-мӗш ача сачӗ хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче шкул ҫулне ҫитменнисемпе тӑрӑшакансем ача сачӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ проекта хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хулари ҫӗнӗ садиксенче пулса унти опытпа паллашаҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн вӗҫӗччен нумай пулмасть хута кайнӑ 20 ача сачӗ хулари пур ӗҫтешне те хӑйсем мӗнле ӗҫленине кӑтартмалла. Паян 129-мӗш тата 133-мӗш ача сачӗсенчи ӗҫченсем пӗчӗккисен шӑплӑх сехечӗ вӑхӑтӗнче Алькешри 206-мӗш ҫуртра пулчӗҫ. Ҫак ача-пӑча сачӗ вӑл урӑх ача-пӑча сачӗсенче ӗҫлекенсене тӗлӗнтерме пултарать хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗпе, хӑйӗн интереслӗ оборудованипе. Паян эпир вӗсене экологи кабинетне те кӑтартатпӑр, компьютерный класс та кӑтартатпӑр, музыкальный зал, физкультурный. Вӗсем урӑх ача-пӑча сачӗсенче те пур, анчах та пирӗн патра вӗсем ҫӗнӗ, вӗсем тӗрлӗ опыт хӑйсене валли илме пултараҫҫӗ. Тӗлӗнтермелли кунта чӑн та нумай. Воспитательсем хӑйсем ача пек пулса сухан лартса пӑхрӗҫ. Сӗтел ҫинче вырнаҫнӑ тишкерӳ лабораторийӗ те кӑмӑла кайрӗ вӗсене. Календарь тематики килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен унта ачасем хӑйсем суйлаҫҫӗ мӗнле паян ҫанталӑк, миҫемӗш число паян. Ҫав енӗ питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Эпӗ ҫакӑнта пулса курнӑ хыҫҫӑн экологи пӳлӗмне садикра йӗркелес шухӑш пур. Мӗншӗн тесен микроскоппа пӑхма аслисене пире кӑна интереслӗ мар, ачасене те интереслӗ пек туйӑнать мана. Унсӑр пуҫне сухан лартса вӗсене шӑварасси ачасемшӗн интереслӗ ӗҫ пулать пек туйӑнать. Светлана Мешкован ӗҫтешне, 20 ҫула яхӑн ача садӗнче тӑрӑшакан Людмила Игнатьевана вара ачасен канмалли пӳлӗмӗ тӗлӗнтернӗ. 90-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче теттесем те пӗр евӗрлӗ ҫеҫ пулнине палӑртать вӑл. Паян вара тем тӗрлӗ пукане куҫа илӗртет. Театр, да, театр. Хальччен ун пекки пулман пирӗн. Тепле игрушкӑсем. Тут и пӳрне ҫине тӑхӑнтартмаллисем, и пысӑк ҫав пек игрушкӑсем, ростовые куклы теҫҫӗ ӑна. Халь пеккисем те пур. Хальччен пеккисем пулман. Вот ҫав килӗшрӗ мана ку садикре. Пӳрне ҫине тӑхӑнтартмалли ҫӗленӗ е ҫыхнӑ пуканесемпе музыка урокне ирттернӗ чухне те усӑ курма пултарнине, ҫакӑ ачасене интереслентерсе ямаллине палӑртать Людмила Игнатьева. Ыттисем те унпа пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. 206-мӗш ача садӗнче курмалли те, вӗренмелли те самай пулнине пӗлтерчӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.